Շինութիւնը ոգի է, չէ՞։ Սրտի մէջ ինքը մանկութենէն կամ օրերու ընթացքին վէրք բացուեր է։ Ինքը սիրոյ պակասութիւն ունի իր սրտի մէջ։ Եւ ինքը այդպէս ալ ամէն տեղ գացեր փնտռեր է, որ ինքը սիրուի, որովհետեւ հոս վէրք կայ։ Ինքը հոն տեղի ցաւը պիտի բժշկէ։ Ինքը այդպէս ալ դուռ բացեր է այն վէրքը շնութեան ոգիին, եւ ինքը բռնուեր է այդ հոգիով, եւ այդպէս ալ շնութեան մէջ է։ Հաւատացէք, կ'ըսեմ, այսօրուայ քարոզէն վերջ դուք ամէն մէկերնուս նայուածքը պիտի փոխուի, ամէն մէկ մարդու նկատմամբ։ Ամէն մէկ մեղաւորի նկատմամբ մեր նայուածքը պիտի փոխուի։ Երկրորդը՝ պոռնիկութիւն, նոյնը։ Իր վէրքերու պատճառով այդ անձը պոռնիկ չէ ծնած։ Մենք պէտք է հասկնանք, որ մարդ շնացող չէ ծնած, պոռնիկ չէ ծնած։ Այո, բաներ կու գայ սերունդէն, բայց նաեւ այդ սերունդէն կու գայ, դուռ պէտք է ըլլայ, չէ՞։ Սրտի վէրքերը շատ զօրաւոր դուռ է։